Na dau soli ka qori e inaki ga ni Kalou. Vakarautaka kece tu o koya na ka a qai soli mai vua na tamata. Tukuna vua na tamata me na vakatawa, wereca, qarava. Ya mada ga na nona ituvatuva ga na Kalou. Nona sa buli oti kina na ka kece, sa qai kaya o koya, io, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me uci kedatou. Oti ya ka me lewa na ka kece ga. Vakarautaka tale e dua na were, sa qai solia vua na tamata me tiko kina. Ya na Kalou da qarava tiko ena yakavi ni siga. He's a God of purpose and purpose of giving. Ke bale vei keda na New Methodist da vakarorogo tiko nikua, ni soli tiko vei keda na Okosita me da dau soli ka kina. Soli vei ira na neighbor, soli vei ira na vakaloloma, vei ira na dravudravua, vei ira na luveniyali. Me da soli ka, me baleta ya na inaki ni Kalou ki na noda bula. E vakaituvatuva na Kalou ena bula ni soli ka. Ni gauna da lako mai kina vua na Kalou, keda mai solia na ka vua na Kalou. Ni bera ni qai solia ko koya vei keda. Se keda solia se sega, o koya na nona soli ka sa lako tu ga mai. Cagi da ceguva, na wai da gunuva, kakana da kania, na isulu da vakaisulu kina. Solia taucoko vei keda o koya. Nodaru itavi ga daru qai cakacakataka. Sega tale ni dua na ka e gadreva na tamata me kau tale mai e dua na vuravura tani te, me kau mai na Mars, Mercury, se kau tale mai e dua na tawa qori, se dua na galaxy, se dua tale na universe qori me kau tale mai kina, sega. Sa vakadabera oti na Kalou na ka kece e gadreva na tamata ki na vuravura oqo. Oti a qai solia vei keda na ka kece keda gadreva, na taledi, na kila ka kei na kaukauwa. Ni qai dua e sucu mai, sa vakarautaki koya tu mai na Kalou me mai bula, ka bula vinaka sara ena vuravura e vakarautaka ga na Kalou ena siga vinaka nikua. Ke bale ni da raica tiko na power of giving, veiwekani, na siga vinaka nikua. Qori na nona ituvatuva ga na Kalou ki vei keda. Kena imatai ya, power of giving. Purpose. Sa nona ituvatuva na Kalou, nona inaki na Kalou. Na kena ikarua, keda sa, au raica lesu tu ga qo na, recap-taka lesu tu ga qo. Na kena ikarua e vinakata na Kalou ni, when we give, it transmits the love of God powerfully. Ni gauna da soli ka kina, e vakatakila sara ga na loloma ni Kalou. Ni da qaravi Kalou, da qai soli ka, e vakatakila tiko na Kalou. Na tamata e sega ni kila na Kalou, era sega ni raica rawa na Kalou. Na tamata ga e qaravi Kalou, o koya e kila tiko na Kalou e qarava. Ia, e rawa vakacava vei ira na tamata me ra raica se me ra kidava na Kalou ke daru qarava? Nodaru soli ka, nodaru yalovinaka, liga e tadodo, yalovinaka, yalololoma. Tiko na Efeso na kena wase e 2, mai na 4 ki na 10. Loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sega ni vuna koi kemudou. A isolisoli wale ga ni Kalou. Me kua sara ni dua e nanuma me dokadokai koya kina. Nodaru bless-taki na vuravura oqo, oqori na isolisoli wale ga ni Kalou. Nodaru na yaco i lomalagi, oqori na isolisoli wale ga ni Kalou. Baleta cava? He is a God purpose with giving. And He's a God that purpose into, to us human being to also give, to reflect and transmit the God that we serve. Veiwekani lomani, turaga kei na marama, de dou vakarorogo tiko nikua. Dou mamaqi beka, dou ququ beka na ligamu. Au vinakata meu challenge-taki keda ena siga vinaka nikua. Ni veiyakavi ni Siga Tabu kei na curuma tiko yani eso na lesoni ena veisiga tabu sa tu e matada. Me na vakaraitaki tiko kina na kaukauwa, na vinaka ni soli ka, baleta qo e dua na ka e veivakarautaki kina na Kalou ena siga vinaka nikua. Kena ikatolu ni ka e tokona na ulutaga levu. Giving is an honor. Sa dua na ka dokai. Sa dua na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou na noda soli ka. It's an honor to give. Keda tara tiko mai na macawa sa oti na soli ka rau cakava na veitacini. Rau veitacini, rau soli ka ruarua. Dua ga e solia ga na vuata ni vanua. Dua e solia na ulumatua vata kei na tikina e uro. Ke bale koya e duidui toka vakalailai na nona soli ka. It's an honor. Ke bale gauna daru soli ka kina vei ira na wekada, vei ira na noda itokani, se vei ira na vakaloloma, se vei ira na dravudravua, qai nanuma tiko. Sega ni soli tu ga me rawa. Sega ni solia tu ga na ka o sa sega ni vakayagataka. Sega, solia na ka vinaka. Noda lako mai vua na Kalou, solia nomu gauna vinaka. Ke ko lagasere, lagasere vinaka, na domomu vinaka. Ni ko lako mai lotu, na solia kece. That is giving. When we come and worship God, we are giving. Qori na soli ka kece, veiwekani, ena siga vinaka nikua. Kila e levu na gauna da toro tu ga vakamamada na soli.